Kita masih ngomongin tentang wajah yang bersinar, ya kan, bebas dari jerawat. Pasti udah jadi keinginan semua orang, khususnya wanita atau perempuan. Dan berikut kami akan menyajikan tips menghilangkan jerawat menggunakan perpaduan madu dan lemon. Penggunaan make up yang terlalu sering dan berlebih dapat membuat pori-pori wajah tertutup. Hal inilah yang terkadang menyebabkan iritasi sehingga menimbulkan jerawat. Masalah seperti ini pun sering dialami para selebriti yang rutin menggunakan make up. Seperti Britney Spears, Alicia Keys, sampai Victoria Beckham. Berbagai cara pun dilakukan untuk menghilangkan jerawat yang mengganggu penampilan. Dari menggunakan bahan alami hingga melakukan perawatan mahal dengan alat khusus. Nah, good people, bagi Anda yang memiliki masalah yang sama dengan beberapa selebriti tadi, jangan khawatir, karena kami akan memberikan tips menghilangkan jerawat dengan bahan alami yang mudah ditemui. Yaitu dengan menggunakan scrub yang terbuat dari campuran buah lemon dan gula. Let's find out! Langkah pertama, parut kulit lemon dengan menggunakan parutan. Hal ini agar scrub yang akan dibuat memiliki aroma lemon yang kuat. Lalu belah lemon menjadi dua bagian. Setelah itu, peras air lemon ke dalam piring. Jangan lupa untuk membuang biji buah lemon yang terdapat dalam perasan air lemon tersebut. Selanjutnya, masukkan gula pasir ke dalam wadah atau toples kecil. Lalu, campurkan gula ke dalam perasan air lemon. Ratakan dan aduk hingga tercampur dan mengental. Kemudian, ambil 1 sendok minyak kelapa dengan suhu ruangan dan campur dengan krim lemon dan gula tadi. Setelah itu, aduk secara perlahan hingga tercampur rata. Langkah selanjutnya, tambahkan kembali gula pasir, kemudian aduk rata. Setelah selesai, masukkan scrub lemon yang telah jadi tadi ke dalam wadah atau toples kecil. Dan tutup rapat. Gunakan scrub lemon with sugar ini 2 kali dalam seminggu. Dan lihat hasilnya, jerawat pun akan mengecil dan menghilang dari wajah cantik Anda. Selain dijadikan scrub, Anda juga dapat memanfaatkan lemon untuk menghilangkan flek hitam bekas jerawat. Caranya dengan menempelkan kapas yang telah direndam ke dalam perasan air lemon pada wajah Anda. Atau pada daerah flek hitam bekas jerawat. Kemudian bilas wajah Anda dengan menggunakan pembersih keesokan harinya. Buah lemon sangat kaya akan vitamin C, kalsium, mineral, serta antioksidan yang baik untuk kesehatan tubuh dan kulit. Selamat mencoba! Itu bukan madu dan lemon. Madu dan gula. Gula, ya kan, dijamin. Kok manis, madu? Ya kan? Lemon dan gula. Lemon dan gula, salah. Lemon dan gula. Malum sindrom liburan. Lemon, gula. Lemon, gula dikasih teh. Jadi lemon tea. Iya, ya kan? Pokoknya dijamin tuh muka kita jadi manis, ya kan? Bisa. Apalagi kalau lama banget di maskernya. Giung dijamin. Giung, terlalu manis ya. Oke. Okay.